Emesi ya mangana majensi ya muyabona maragobe togo chaka kurwase kaunti ya Kisii gati ya wamenyi na wego na bakuri gasi kurwase serikali ya kaunti ya Kisii nigo bakoro korobekana kwa mlemba na soko mochumo governor we kaunti ya Kisii Paul Simbarati asa wakati ya bunasenga kintambe bono tanya ko bakana chibesa chiabo aseka kyumwaka yomo na goetani go chinga kichibagania serikali ya kaunti ya Kisii kone kuna ngweso kirana go kuanera enganejo asabagotse ya buna harati ni gabetega ko baliere hira yugo chikobakana chibesa chiabo echo ikiraboniga wataranya Omurikito Brighton Makori na roboti rwa Senchera Yobuime. Ensemo y'abakora imirimo ase kaunti ya Kisii anene bali baligetwe engaki y'umugabano mukoro James Marwangwaye ritko lero nigo bakoro kuberekana ase kaunti ya Kisii anekero bakomochuna mbara kanwengeli yabo ibanyarire bakora imirimo ase umwaka oyomo nenusu oetire nchasa malita ankor ku David Oino igo ndo mufanyikazi wa Kisii County Government ngokore department ya vocational training na ande igo ngosomie sukuru ku Birongo iraribo basisobo umugabana Simbarati aba mwensi moro cha abali maigana itori department bali na boto bwate department ya administration, education, health, water na agriculture tote benga igo twali getwa gekakio mwaka ngoyo mone nusu ayerire twabeire togokore gasi igonga paka bono ntwanya gwakanwa kini buna tuliga talinga etoko kiri gukwana ikindu kia toretira nenega iga no muchando litubwate asogokore gasi tutaranyore ngeri yaitu boni iga nga togukwana no ene family chitu chiputokete oko bantu ana gwakanwa to sinyire no kuira bana chi school fees ya toko ngeire kamuranje mugambi arati ntogosigete ane nae botambe gwatotebiringa ngo tokonyo uri ngo torigererio uri wikaboniga kurwaga totebeti mitinyerera ngene korengana barabo nigo baote abuna nigo babeire bakulierwa chira buna mbanyore ngeri yabo korende nigo babeire bakubwata muramu omo buna government yale go change twabere promise die binte binke etwalige tu before no mugaba nataralikwa tukamulika keraswa agateba ngo bakanande ekero twamuchira nande tatebya twakane agateba yaya nechi chief of sangulika nechi minister chikalikwa bono ekero chali kuna tukamuboli bono basoira ase gasi bono twakane nande agateba yaya board nerega igekorarwo nande mumaikulikwa bono intuno bunyansi ase kesi eke ntuno bonyasi ndoli bana siasa bono nje ndonale gusaba nale goteba nike botambe twabegiruchi meeting toko promise ngwa kanutole tokoenda chigasi boni iga toko gotebi wonga ngocha wakanutole bago tarira ekina kere koti ntunto begeti kine kere koti uko na kuboli kwabo banyarire bakuboli buna barabo nigo bagendete koyetera makongu ntunto bwati nguruchi nde chonsi chokogenda kotini ndo bwati kende chonsi turanyara gokorera etware gogosaba so wanja kwao ayo gototebi ngwa kinere tobotaka ngototebi we mangana gwa etirite na makongu bakase bono gwa ikeire iga na itware gogosaba nga somo bogwanja anjo tokonye muna antu abaibori tokonya abana baitu bagende chisukuru mambi na baro bacha babara ba Kisii County so ndoko promise that this happen ekikebe kiaba na ndo twatebi ya ekendengera na ndekendengera no mwana uri omokembu ate for example ekero na mungainire kabere ili agatatu goiga nkoreki wikamo umugorire gento kiria tagete igoro ndo mangana akatoleta toko bamenjire toreiga no mushahara njere nde yonsi mushahara uraje ekine gie agenda yaitu amaboli atabwate machibu nigagendete gosingerera ningogose origete abobsaba ingotakire ko bakana engeli yabo ningigo ikabono bataranyara gwakaniru engeli yabo nanda matuko abo gochibosyo gosimba chikonyora engeli yabo kurwa ase county ya Kisii ngoripoti jigeta seni Candice TV ridariane Brighton Makori.